Сусӑрсен нуши-тертне ҫӑмӑллатас тесех инвалидсен федераци реестрне йӗркелеҫҫӗ. Ку вӑл сывлӑх сыхлавӗпе социаллӑ пулӑшу паракан тӗрлӗ тытӑмсен пӗр туратра ӗҫлемелли лапам пулӗ. Куҫ курмасть, хӑлха илтмест, ал-ура та итлемест. Ҫакнашкал йывӑрлӑхсемпе пурӑнакан сусӑр ҫынсене сыввисемпе тан пурӑнма питӗ хӗн. Ҫитменнине тата сыватмӑшсемпе санаторисенче сипленес тесен те инвалид пулнине ҫирӗплетмелле, ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курма ирӗк пулнине ӗнентермелле, хут хыҫҫӑн хут пуҫтармалла. Малашне ҫакнашкал йывӑр ҫул ҫӳрев пирки манма пултарӗҫ сусӑрсем. Кӑҫал хута янӑ инвалидсен федераци реестрне вӗсем пирки мӗнпур информаци пуҫтарӑнать. Ку таранччен сусӑр ҫын ӑҫта, хӑҫан мӗнле сипленнине, мӗнле ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курнине е курманнине, саккун ҫирӗплетнӗ ҫӑмӑллӑхсем пирки пӗлме май пур. Ҫак ресурсран, реестртан Пенси фончӗ суйлав тӗп комиссине ҫулталӑкра икӗ хутчен информаци тӑратмалла. Сусӑр ҫынсем, коляскӑпа ҫӳрекеннисем, куҫ курманнисем, илтменнисем пурри ҫинчен. Вот пирӗн республикӑра унашкал ҫынсем пӗтӗм инвалидсен хушшинче 10 процента яхӑн. Ҫак кӑтартусене кашни хулара, ял хушшинче миҫе ҫын ҫакӑн пек пурри ҫинчен пӗлтернӗ. Тепӗр чух пӗр хутах тӗрлӗрен ведомствӑна илсе ҫитермелле пулса тухать. Ҫапла инвалида пӗр вырӑнтан тепӗр вырӑна куҫса ҫӳрессинчен, вӑхӑта ҫухатассинчен хӑтаракан реестр ведомствӑсене те пысӑк пулӑшу кӳрет. Тӗрлӗрен министерство ҫыхӑнса ӗҫлеме пултарнӑран пенсипе уйӑхсерен паракан тӳлевсемпе ҫыхӑннӑ проектсене пурнӑҫа кӗртме ансатрах пулӗ. Ку вӑл пулӑшу инвалид патне хӑвӑртрах ҫитессине ӑнлантарать. Чи кирли кашни сусӑрӑн патшалӑх пулӑшӑвӗн пӗрлӗхлӗ порталӗнче харкам кабинет уҫмалла. Кун пирки пенси фондне е нумай енлӗ пулӑшу паракан центра хыпарламалла. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Трофимова, Игорь Зверев.